Nitwa Elodie nkaba ndi umumeshamakuru w'isamirizi Iteka FM ikorera hano mu gisagara ca Bujumbura. Ku mazina nitwa Laurence Ndayisenga nkaba nkorera radio Magara Times FM. Nitwa Ndayishimiye Onozime nkaba naserukiye radio Magara Times FM isanzwe ikorera imirimo mu ntara ya Rumonge. Turi muri atelier yateguwe na Akezanet iri kumwe na ambassade y'Ubufaransa. Ambassade y'Ubufaransa hano mu gihugu cacu. Ni atelier tumazemwe igihe turiko turiga kubijanye n'imbuga ngurukana bumenyi, aho ubona kenshi turiko turaharonkera ubumenyi na cane cane ku bari basanzwe bakoresha imbuga ngurukana bumenyi ku ma media yabo, aho ubona ko hari ama media muri kino gihe menshi usanga yijukiye gukorerana cane cane ku mbuga ngurukana bumenyi, ariko hakaba hariho n'izindi usanga zitari zizi ukuntu mbega media zokorera gute kuri ayo ma réseaux sociaux, ariko nivyo turiko turigana cane cane na evolution turiko turaronka nuko hariho vyinshi tutari tuzi izo mbuga ngurukana bumenyi uko zikora, akaba ari navyo turiko turiga na cane cane uko nk'ama réseaux sociaux nka Facebook, Instagram n'izindi Twitter ukuntu zikora, ariko hariho vyinshi turiko turamenyeraho ukuntu izo mbuga zigenda zikora n'ukuntu dushobora kuzikoresha ku ma media yacu duserukira. Muri ivyo rero twize twahungukiye vyinshi, twabonye vyinshi, ibyo tutari tuzi vyinshi, twaramenye ingene baclear page ndetse n'ibindi ngene ushobora gupostinga amakuru. Ivyo byose twahungukiye vyinshi, aho twareba umuformateur yavyifashemwe neza. Tukaba dushimiye rero hamwe na ambassade y'Ubufaransa, haboneka yuko ariyo iriko iravyitwaramo neza muri kino gihe, na cane cane aho igenda irakaheza ubwenge abamenyesha makuru basanzwe bakorera ku maradiyo iyo ngaha mu gihugu c'u Burundi. Dushimire cyane hamwe na Akeza ari basanzwe bakoresha ino nyigisho, nabo nyene turabashimiye kuko biboneka neza yuko twahigiye vyinshi tutari dusanzwe tuzi, ariko twizere neza yuko n'ikindi gihe tuzosubira kandi tubonanye kuko hariho vyinshi tutaramenya nk'ivyerekeye izindi mbuga ngurukana bumenyi, ariko ubu bimwe tumaze kubimenya kandi twahigiye vyinshi.